the legend of the phoenix all ends with beginnings. What? Bueno, en este caso estamos haciendo una reparación diferente porque de paso vamos a dar una clase como medir un capacitor en mal estado. Este capacitor no sirve, es un capacitor viejo, en rara condición, para no decir otra cosa. Y bueno, lo dicho, acá dice eslabón de lujo. Bueno, dice, vamos a mirar la capacidad. Nosotros vamos a encender el multímetro y vamos a colocar en el timbre. Vamos a poner acá timbre y vamos a poner las dos puntas de prueba en el capacitor propiamente dicho, y vamos a ver que suena y tiene 2 ohms. Y ojo, esos son 2 ohms estables, quiere decir que ya el capacitor no sirve. Un capacitor así es para entregar al cliente y decirle que esta fue la falla y luego tirar, porque nosotros no podemos dejar andando vueltas porque esto enchufan y van a hacer otra vez un cortocircuito. El cortocircuito se inicia en esta etapa de diodo y capacitor. El cortocircuito repercute el transformador de alta. Entonces eso es lo que se daña. Nosotros tenemos que ahí reparchar, revisar el fusible de alta tensión que esté en buen estado, y si no está, reemplazar por original, porque no podemos colocar un puente porque eso va a repercutir, va a hacer que se queme el transformador instalado. Y ahí tenemos la conexión del diodo, reemplazamos el diodo también de paso. Este es el diodo preexistente y Ahí vas a sacar tú.